wala di tubig. Nada ko panjanay ka. Ilang lumok pa. Kubun pa, orang lumok. Udah ada pasang sipit. Oh, hilihin natin. Kung mahuli. Pansit. Isara pong sadit. Uy, singgo! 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 Singko. Tadi yung crab sadit lang. Tadi yung darwa sadit. Sad. Ay tulo kadakol. Oh. Yi kadakulo ka di surayu. Kadakulo ka di yu. Kadi ayu. Oh. Kadi yu. Kadi yu. Bay dagi. Kadi yu. Yi. Kadi yi. Amo di sila kamal na isura. Kadi yu. Oh. Kadi ayi. Kadi yu. Labi nang malasukan ni Mai. Ay, ano lang na. Maniton. Oh, crab. Tadi. Sundan mo ko flashlight mo. Sundan mo ka flashlight. Tadi. Isura talaga? Isuran niya. Tadi crab. Lalat tadi crab. Ayan. Yi, flashlight ni nira ni. Tano. Ay, bato. Wala. Tungko man ba to? Time check. 1:11. Dali. Ay, nagkatagid na pati ikot. Kunan ang kulay merah saja. Flashlight. Patubang.